bik. Ephesi bung 5 chang 22 aṭanga 33 thlengin. Nupuite u, Lalpa hnena in intulut ang hian, mahni pasalte hnena intulut rawh u. Krista chu ama ngei taksa chhandamtu nia, kohhran lu a ni ang bawk hian, pasalte chu nupui lu a ni si a. Chutichuan kohhran ho Krista hnena an intulut ang bawk hian, nupuite chu engkimah an pasalte hnena intulut rawh se. Pasalte u, in nupuite hmangaih rawh u. Kristan kohhran ho a hmangaih a, an aia mahni a inpe ang khan, anni chu tuia sila thu chuan tihfaiin a tihthianghlim theih nan. Chutichuan kohhran chu bawlhhlawh kai lo leh, zur lo leh, chutiang thil reng pu lovin, thianghlim leh hmelhem lova awm zawkin, amah leh amah kohhran ropui taka a inpe chawp thei ang. Chutiang bawkin pasalte pawhin mahni taksate angin mahni nupuite chu an hmangaih tur a ni. Mahni nupui hmangaihtu chu mahni inhmangaih a ni. Tuman mahni taksa an haw ngai si lo va, an chawmin an duat zawk ṭhin a ni. Kristan kohhran a chawma a duat ang hian, a taksa pengte kan ni si a. Chu mi vang chuan mipain a nu leh pa kalsanin a nupui a vuan ang a, tin, an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Hei hi thuril thuk tak a ni. Kei chuan Krista leh a kohhran thu a sawina niin ka hria. Engpawh ni se, tu pawhin mahni a inhmangaih angin mahni nupui hmangaih ṭheuh sela, nupui pawhin a pasal hlau thiam rawh se. Hei hi Pathian thu chu a ni. A hnena lawmthu chu awm rawh se. Hallelujah, hallelujah. In taksate chu. Kan zai ni lo ding ang, chanchin ṭha kan chhiar dawn avangin. Hallelujah, hallelujah, amen. Hallelujah, hallelujah, amen. In taksate chu inthawina thianghlim leh nung reng, ama tihlawmna duh tak atan hlan rawh u, Lalpan a ti. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, amen. Lalpa chu in hnena awm raw se. In thlarau hnena pawh. Chanchin Ṭha Thianghlim Marka ziak lo chhiar ang. Aw Lalpa, ropuina chu i hnena awm raw se. Marka bung 10, chang 2 aṭangin chang 12, chang 12 thleng. Tin, Pharisai ṭhenkhat a hnenah an lo kal a, amah fiah nan miin nupui mak a thiang em tiin an zawt a. Tin, ani chuan an hnenah, Mosian engtin nge thu a pek che u tiin a chhang a. Tin, anni chuan, Mosia chuan inmakna lehkha ziakin mak a phal ṭhin a ni, an ti a. Nimahsela, Isuan an hnenah, In thinlung khauh avangin asin, chu thupek chu a ziahsak che u a ni. Nimahsela, leilung pian tir aṭang chuan anni chu hmeichhia leh mipa a siam a ni. Chumi vang chuan mipain a nu leh a pa a kalsan anga a nupui a vuan ang. Tichuan an pahnih chuan tisa pumkhat an lo ni tawh ang. Chutichuan pahnih an ni tawh lo a, tisa pumkhat an ni tawh zawk a ni. Chutichuan Pathianin a zawm tawh chu mihringin ṭhen suh se, a ti a. Tin, inah chuan a zirtirtute chuan chung thu chu amah an zawt leh a. Tin, ani chuan an hnenah, Tu pawh a nupui ma a midang nei apiang chuan a nupui chu a uire san a ni. Ani pawh chuan a pasal a ṭhen a, midang a neih chuan a uire a ni bawk, a ti a. Lalpa chanchin ṭha chu ni. Aw Lalpa Isua Krista, fakna chu i hnena awm raw se. I lo ṭhu ang u. Mizo ṭawnga Mass thianghlim inthawina Mizo khuoa ka hman hmasak ber a nih. Kum tam tak Father training-na kum 10 chuang training-na nei a. Chu lai, chung hunah te chuan Mizo ṭawng enga kan tih Mizo ṭawng hriat tur pawh awm loin, biak tur pawh awm lo a nih. Father kan rawn, brother kan nih lai te pawn Tidim ramah te, Tonzang ramah te, Chikha te, hmun ṭha te pawh awm mah ila, kan kohhran, Catholic kohhranah chuanin Mizo ṭawnga biak tur tumah an awm lo ti ila sual lo ang. Chuvangin tuna thu ka rawn sawi chuan ṭawng te pawh Catholic ṭawng ti mai la maw, a rawn pawlh nawk nawk mai dawn a nih. Mizote culture a ṭha ka ti em em chu, nangni Catholic in ni a, kan ensan a che u. Nangni Presbyterian in ni a, kan ensan a che u. Nangni Methodist in ni a, kan ensan a che u tih awm lo a. Kan ṭawng leh kan culture avangin pumkhat kan ni a, kan inhmangaih tawn, kan inpuih tawnna te i hmuh hianin, kan hmuh hian lawmawmin Pathian Mizote chunga a ṭhatna kan theih, kan hriain Pathian chunga a hmasa berin lawmthu hril ni. Mathaia bung 16 chang 9, Pathianin pumkhat a siam chu mihringin ṭhen suh se. Bible Thianghlimah, Pathian lehkhabu Bible Thianghlimah a inziak, Mathaia bung 16 chang 9, Marka bung 10 chang 2 aṭanga chang 12-ah. Kohhran hmaa leh in sacrament kan tih, kan tih Catholic tein kan tih, he in kutsuihna thianghlim hi mihringin, thihna lo a dangin mihringin kan ṭhen thei lo ni tih kan hriat a. Thihna lo chuan he nupa inkarah kohhran hma leh Pathian hmaah inkutsuihna hi mihringin ṭhen thiang a ni lo tih. Chu chu Catholic, keini Catholic kohhran rinna leh kan pawm a nih. Chuvangin anmahni an nun chhungin kohhran hmaah inkutsuihna thianghlim an neih tawh chuan kumkhuain vawi hnihna inkutsuihna thianghlim an nei thei lo a nih. Sacrament dangte pawh an dawng thei lo a nih. Lal Isua Krista taksa leh thisen an dawng thei lo a nih. Chu chu Catholic te kan rinna leh kan pawmna. Chu chauh chu ni loin Bible Thianghlimah Pathianin pumkhat a siam chu mihringin ṭhen suh se. Lal Isua Krista pawn vawiina Chanchin Ṭha Thianghlima kan hriat, kan chhiar Marka bung 10, chang 2 aṭanga chang 12-ah kan hmu a nih. Tin, keini Mizote hi ram changkangah te kan kal a, ṭhalaite ka fuih duh chu kan ṭawngte, kan culture te hi kan hmangaih a, hnam dang ṭawng ni loin keimahni kan pianpui ṭawng hi kan hmangaih em em a, kan ṭawng reng, a ṭawng chauh ni lo, a ziah pawh thiam turin ṭhalaite pawh helai tain ka rawn chah duh a nih. Engvang nge tih chuanin kan ṭawng, kan culture, mi hnam kara, hnam tam tak kara mi tlemte kan ni a. Chu laia kan ṭawngte, kan culture te keinin kan vawn ṭhat loh chuan midangin tuman min vawn ṭhat sak dawn lo a nih. Chuvangin nu leh pate, kan fate ṭawng dang ni loin a hmasa berah kan ṭawng, kan culture hi kan hmangaih a, inchhunga a nih pawn ṭawng dik taka, grammar dik taka kan ṭawng theih tur hi a pawimawh takzet a ni tih Ṭhalaite le nu le pate ka rawn fuih duh a nih. Ṭhenkhat chu ram danga kum tam tak an awm a. An rawn kal chuan, an rawn haw chuanin, eng nge tih chuanin, an ṭawng a pai nawk nawk, Mizo ṭawng pawn an chhiar thiam ṭha tawh lo ti mai ang maw? Kei ang ti mai ang maw? France rama kum 5 ka awm a, Chhunchung Halkha rama kum 1 ka awm a, Chikha-a kum 6, kum 5 ka awm a, chu laia enga tih ṭawng hmanna tur awm lo. Mahsengin mi ṭhenkhat chu, "Father pa hi va ṭawng thiam lo e," an ti mai thei. Chu laia khua, Tabua pawh ka khua, ka pianna khua pawh haw mah ila, khaw chhunga, ina, in luma, kar khat pawh kan awm hman loin Kawl ṭawng a nih loh leh ṭawng dang hmanna hmuna kan awm a. Keini Mizo ṭawng hmanna, Mizo ṭawng kan hriat rengna khua awm ten, keimahni Mizo ṭawng te, culture te kan hmangaih a, kan chawisang hi keimahni tih tur a ni tih nu le pa, a bika takin vawiina sacrament inkutsuihna thianghlim chang tlangval Francis Paul Thangliana le nula Esther Lalnithari te chunga chah duh a nih. Hmeichhia chu a awm a nem avangin, hmeichhia hi mipate a awm a nem vangin, mipa le hmeichhia nupa inkara inhmangaih tawnna, inhriatthiam tawnna, zaidawh tawnna te nei lo chuan inhmangaihna te chu rei lo te a lo kang thei a nih. Ṭhenkhat chuan hmeichhia te hi hmanraw pakhat, bungraw chi khata an ngai a. Hmeichhia, anmahni hmeichhia an nihna chanvo te khang kha, khang chanvo te kha hre loin bungrua a nih loh leh hmanraw pakhata a ngai mi te an awm a nih. Society changkang tur chuanin a nge a thupui ber tih chuan mipa emaw, hmeichhia emaw, mipa chu hmeichhia aiin chanvo a ṭha zawk, a lian zawk tih te, hmeichhia chu mipa aiin hniam zawk, chanvo a tlem zawk tih te, khang tiang rilru putna society-a changkanna a awm ngai lo a nih. Chuvangin nupa inkara nichina ka sawi tawh ang khanin inhmangaih tawnna, inhriatthiam tawnna, zaidawh tawnna te awm tur a nih. Lal Isua Kristain a taksa kohhran a hmangaih angin hmangaih a, awmpui angin awmpui a, pasalin a nupui chu hmangaihin ṭawiawm zel tur a nih. A taksa kohhranin Lal Isua Krista a zah angin zahin a hmangaih ang bawkin hmeichhiain a pasal chu zahin a hmangaih tur a nih. Catholic kohhran kan pawm leh kan rinna chu he inkutsuihna thianghlim sacrament hi thihna ruam lo chuan engmahin tichat thei lo a nih. Chuvangin tuni vawiin nia inkutsuihna sacrament thianghlim a chang tlangval Francis Paul Thangliana leh Esther Lalnithari te hi vawiin nia inkutsuih hi inṭhen tura inkutsuih ni loin, chatuana inhmangaih tawna, inzah tawna, zaidawh tawna, inhriatthiam tawna, Pathian rawngbawlna a tel turin inkutsuih a nih. Chuvangin keini ringtu Kristian ten anmahni nupa an ni tawh a, tlangval nula an ni tawh lo tih hria a. Tlangval Paul Thangliana tan ṭawngṭai sak a, nula Lalnithari Nitei tana ṭawngṭai sak a, tu leh fa Pathianin tu le fa nen malsawm a, anmahni fate seiliana thu ṭha, Pathian thu an hrilh theina tur le an tu le an fate an len thlenga chawm thei turin, ṭawngṭai sak turin nang le kei ringtu Kristiante hi helaia kan lo kal a nih. Keini hi thuhretu kan nih. Chuvangin tlangval Paul Thanglian hi tlangval a ni tawh lo maw? Nula Lalnithari hi nakinah chuan nula a ni tawh lo. Chuvangin amah nen, Paul Thanglian nen inkawm, inbe ṭhin hmeichhia, nula, tlangval a ni tawh lo tih kan hriat a ṭul a, ama tan kan ṭawngṭai sak a ṭul a nih. Chuong ang bawkin nula Lalnithari hi nakinah nula ni tawh loin nu rawn ni a, mipa tlangval ten a nulat laia biak dana, chhawmchhaih dana kan ke inchhawmchhaih ni tawh loin ama tan ṭawngṭai sak a, an nupa inkara Pathian hmangaihna, inhmangaih tawnna te a ṭhan chhoh nan kan ṭawngṭai sak tur. Chu chu helaia rawn kal keini Kristian Mizote kan tih tur a ni tih tunia, vawiinah kan hriat tur le kan hriat turin ka rawn chah duh a nih. Pathianin a rawn pek tur fate chu seilian turin nu le paten mawhphurhna an nei a nih. Mi tam tak, khaw tam taka, hmun tam taka kala ṭhenkhat che chuan fate tam an nei duah mah sengin an fate an enkawl lo. Nu le pa ṭhenkhat te chuanin fate tam tak nei mah sengin an fate an hmangaih lo. Anmahni nawmna tur le anmahni tan chauh a ngaihtuah nu le pa tam tak an awm a nih. Chuvangin kha kha eng nge tih chuanin keini Kristian nu le paten kan tih tur ni lo a, Pathianin min pek maw, fate hi seilian tur le Pathian thua inkalh loa, Pathian thu zawnga an nun theih nan zilhtu nu le pate kan nih. Chuvangin kan fate maw, zila Pathian thua, Pathian thute an hmangaih theih nan, Pathian nia te an inkhawm theih nan, ruih theih lama an tluk loh nan nu le paten kan ṭawngṭai sak tur a nih. Zohmun ka rawn kalin hei kan biakin, Catholic biakin, Saint Anthony biakin kalna lama theihai chuan helaia i bazar huang bulah sawn theihai a awm a. Heta ṭanga kut pawn hniam te ni. Theihai tam tak a rah. Mahseng naupangin maw, chung theihai te chu an lo lo. Ka hmuin eng nge tih chuanin fak awm. Kan Kristianna te, kan ṭhatna te, chungte kan hmuin nu le paten kan fa, in fate inzilhna thu, anmahnin an zawm tura thu in ṭawngṭai sakna te hmuh hianin lawmawm em em a nih. Chuvangin kan fate Kristian kan nih ang bawkin chatuan nunna kan ngahna turin, kan hmuhna turin, vanrama Pathian nen kan awm khawm theihna turin kan fate Pathian thu nen thu hrila, biakina hruaia, kan awmna kohhran ṭheuha kan rinna te a ṭhan chhoh theih nan nang le keiin mawhphurhna kan nei a nih. Nichina ka rawn tih tawh ang khanin, nangni chu Catholic in ni, Presbyterian-a rawn lut ru, nangni chu Catholic in ni, in tlem lutuk, Methodist-a rawn lut ru, tih ka hre ngai lo. Kohhran vangin kan inensan ngai lo. Chungte ka hmuin Pathianin mal min sawm, kha kha malsawmna bul tur a ni tih ka hmuh hianin Pathian chunga lawmthu ka sawi mawlh mawlh a nih. Catholic Pope Francis-an eng nge tih chuan, eng nge a sawi tih chuanin, Krista la hre lote hnenah Lal Isua Krista chanchin ṭha va hril rawh u. Nimahsela, in kohhranah, kan kohhranah, keini chu Catholic a ni, Catholic-ah rawn lut ang che. Keini chu Presbyterian a ni, kan kohhran rawn lut ang che. Keini chu EFCM kan ni, kan kohhranah rawn lut ang che. Keini chu Methodist kan ni, kan kohhranah rawn lut ang che. Keini chu Wesleyan kan ni, kan kohhranah rawn lut ang che tih kohhrana hruai luh kher kher a ṭul lo. Kristiante tih tur chu Lal Isua Krista chanchin ṭha a la hre lote anmahni hnenah khami chanchin ṭha chhandamtu a nihna kha kha kan puan tur, khami kha kan mawhphur a ni tiin Pope Francis-an sawi a ni. Chuvangin, khang tianga rilru te, rilru puitling te a awmna kan hmuh hianin remna, maw, inhmangaih tawnna, inpuih tawnna te awm a, changkangna te awm a ni. Chu ang bawkin nupa kara remna leh thlamuanna awm tur chuan inhmangaih tawnna, inhriatthiam tawnna, inzah tawnna, hnuai phahna te awm loh chuan nupa inkara remna awm thei lo a ni. Chuvangin a bika takin tlangval Francis Paul Thangliana leh Esther Lalnithari te inkara chatuana remna, an nupa inkara thlamuanna, an nupa inkara inhmangaih tawnna, an nupa inkara inhriatthiam tawnna leh inzah tawnna te awm theihna turin keini helaia rawn kal Kristian nu leh pa te in anmahni tan ṭawngṭai sak turin ka rawn sawm a, tun anmahni inkutsuih zawm, inkutsuihna kan ṭan dawn a ni. Tunah hian inkutsuihtirna, neihtirna hun set a ni a. Hei hi an chhunzawm nghal ang. Ṭhian duh takte u, he hmunah hian Lalpa chuan inhmangaihna chu a nemnghet a. A tihchak nan kohhran rawngbawltu leh heng ringtute hmaah hian in lo kal a ni. Baptisma chuan a tithianghlim tawh che u a, tunah hian kumkhua rinawm tawna nupa nunphung dik taka in nun theih nan leh he sacrament-ah hian khawngaihna a pein a tichak dawn che u a ni. Tichuan, kohhran hmaah ngei hian in rilru dik tak sawi turin ka ngen a che u. Francis Paul Thangliana leh Esther Lalnithari te hi nangmahni duhthlanna ngeiin zep nei hauh loin inneihna nangmahni inpe tawn turin in lo kal em? Aw, kan lo kal e. In dam chhungin nupa awm dan tur angin in inhmangaihin in inchawimawi tawn ang em? Aw, kan inchawimawi tawn ang. Pathian thilpek in fate chu lawm takin in pawmin Krista leh a kohhran dang angin tihseilen in tum ang em? Aw, kan tum ang. Tunah hian innei in duh avangin in kut dinglam insuih ula, Pathian leh a kohhran hmaah in remtihna chu puang rawh u. Kei Francis Paul Thangliana hian nang Esther Lalnithari hi ka nupui atan ka pawm che a, a nuamah emaw, a hrehawmah emaw, damin emaw, dam lovin emaw pawh awm mah ila, i chungah hian ka rinawm ang tih ka tiam che a, ka dam chhungin ka hmangaihin ka chawimawi ang che. Kei Esther Lalnithari hian nang Francis Paul Thangliana hi ka pasal atan ka pawm che a, a nuamah emaw, a hrehawmah emaw, damin emaw, dam lovin emaw pawh awm mah ila, i chungah hian ka rinawm ang tih ka tiam che a, ka dam chhungin ka hmangaihin ka chawimawi ang che. In thutiam chu kohhran hmaa in puang ta a, Lalpa chuan a ṭhatnain in thutiam chu tinghetin, a malsawmna chuan vur cheu rawh se, Pathianin a zawm tawh chu mihringin ṭhen suh se. Amen. In thutiam leh hmangaihna chhinchhiah nana heng zungbunte hi inbuntir turin Lalpa chuan malsawm rawh se. Amen. Esther Lalnithar, he zungbun hi ka rinawmna leh hmangaihna chhinchhiah nan, tun aṭangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin bun ang che. Francis Paul Thangliana, he zungbun hi ka rinawmna leh hmangaihna chhinchhiah nan tun aṭangin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin bun ang che. Amen. I ding ang u. Unaute u, a diltu chuan pe ang a, a zawngtu chuan an hmu ang a, a kiktu chu an hawng ang, tiin Lalpa Isuain a sawi angin Catholic Kohhran tana pawimawh hran hrante Pa Pathian hnenah Lalpa Isua hmingin i dil ang u. I Kohhran Thianghlim hi mal min sawmsak a, kan Pope min kaihruaitu Francis-a min enkawl a, min vawnhimsak turin. Aw Lalpa, kan ṭawngṭaina ngaithla ang che. Vawiina innei Francis Paul Thangliana leh Esther Lalnithari te hi an dam chhunga inhmangaih tawn a, Lalpa rawngbawl tlanga fanau an neih te pawh Lalpa duh dan anga an kalpui thiam theihna turin kan dil e. Aw Lalpa, kan ṭawngṭaina ngaithla ang che. Kan chakna leh kan belh, kan chhuan Lalpa Pathian, i hmangaih faten kan ṭawngṭaina hi min chhang ang che. Amen. ṭhu ang u. Tlanna hla. Aw Lalpa, iengkim ti thei. Tunah hian maichama puithiamin communion thianghlim buatsaihin a awm a, hlanna hun a ni a. Tunah hian kan Lalpa taksa leh thisen a lo chan theihna tura uain leh chhang chu buatsaihin a awm dawn a, a hlanna hla kan lo sa ang. Aw Lalpa, iengkim ti thei, thil siam zawng te an che. Kut ben tur a ni lo, kut ben tur a ni lo nia. Lalpa, iengkim ti thei, thil siam zawng te. I thil phalna Lalpa, i kuta ngei kawl la, inneina thianghlim hi malsawm ang che. Chiangtu thinlai tihlimtu reng an maw, an dam lai nun Lalpa hruai zel ang che. Awm a ku chak ngei, thiltihtheihna, finna, chakna, thlarau kha hruai se tuang ten dam lai kawng chuk chho. An chunga Lalpa ngei chu ni angin eng raw se. I tan Kristian chhungkua ngei siam la, lei ro hlu ber fanau malsawmna te. Omega le Alpha lo vul langin, thinlai dam ten dam chhung ni chhiar dun se. Awm a ku chak ngei, thiltihtheihna, finna, chakna, thlarau kha hruai se tuang ten dam lai kawng chuk chho. An chunga Lalpa ngei chu ni angin eng raw se. An chunga Lalpa ngei chu ni angin eng raw se. An tlinlona te, an inngaidam tawn a, hmangaina an ruat tawn theina, an nun hmahruaitu lo ni zel ang che. An nun hmahruaitu lo ni zel ang che. Kan lo hmasa rawh se. Kan Pathian hming fakin awm rawh se. Tichuan hei lawmthu kan sawi zung zung ang a. Hei kan fate hi vawiinah hian inneihna hlimawm, inneihna thianghlim in an innei a, kan lawmpui hle a. A pui a pang a te lianin hei kan lawmpui nasa em em mai a. Chutiang kawngah chuanin khawtlang mipuite, chhungkhat lainate, kohhran hote chungah lawmthu kan sawi a. Tin, a bik takin Zohmun Vengpui kohhranah bungbel te, thutthleng te, hmanrua thleng fian chi hrang hrang te phal takin min hman tir a, Vengpui PCM chungah kan lawm tak meuh a, lawmthu kan sawi a. Chutiang zelin B group ṭhalaite hnenah thutthleng te, chutiang a ṭul leh pawimawh bungbel te phal takin min hman tir bawk a, an chungah kan lawm em em bawk a, lawmthu kan sawi bawk a ni. Chutiang zel chuan PWS te, PWS tih kha Presbyterian Women Society tihna a nia, kan hrilhfiah deuh ang a. Chuan PYF chu Presbyterian Youth Fellowship ṭhalaite. Chuan KPP kan han ti leh a, Kohhran Pavalai Pawl. Chungte chuanin kut ruak lovin kei hmeichhe lam ni, keimahni lam te thil pek te nen min rawn hlutpui a, in lamah khian min pe, helai min pe dawn lo a, helam boruak tih dan hi kan chiang mang si lo a, chuvang chuanin kan len ve loh takin kan tia, in lamah kan lo dawng ta hmiah hmiah mai a, chu chu pite nuite pawh khan lo hrethiam ula. khi lama kan lo dawng ta ni chu, chung ho department hrang hrang te chungah kan lawm a. Chuan, Khualral aṭanga lo kal, Tahan-a mi te, Khampat-a mi te, khaw dang dang aṭanga lo kal te, cheng tam tak seng leh ni tha sengin, sum tam tak sengin, he kan fate inneihna min rawn hlutpui hi kan lawm tak meuh a ni. In kal man te, in haw lam man te hi pe thei cheu la chu a ṭha ngawt mawle. Pite nute lo pe cheu sela ṭha. Chutiang khawp chuan in chungah kan lawm a, Khualrala mi zawng zawng te hnenah kan lawm bawk a ni. Chutiang chuanin hei ṭhenawm khawveng te, chhungkhat laina te, kan sawmna te ngai pawimawhin, kut ruak lovin, engmaw te te rawn khai ve vein, chi hrang hrangin min rawn hlutpui te hi kan lawm em em a, kan phu lo nasa a, kan lawm em em a ni. Chutiang zel chuanin makpa lam te pawh hei khawlum karah theihtawp an chhuah a, nimin aṭangin engkim mai, cheu au ngai lovin, an mawhphurhna te zo tak maiin an han ti thei te hi kan lawmna a ti kim zel a. Chutiang chuan kan makpa te, kan ṭhenawm khawveng min puitute hnenah pawh lawmthu kan sawi bawk a ni. Chutiang zel chuan a bik takin mihring hming han sawi lan loh theih loh kan nei a. Pu K Lalhmuliana te chhungkua leh Pu Lalrindika te, an motor tungbeng hi a thlawnin min hman tir a. Keini pawn hman loh thei tawh si lo a. Tuichhun a kang a, ṭhenawmte tuichhun a kang leh a, a kang thla zel mai si a. Tikhanin tui chawina te kan mamawh a. Chutiang chuanin loh thei lovin an tungbeng te phal takin min hman tirna chungah lawmthu kan sawi bawk a ni. Hei, tun inkhawm program zawhah hianin, khitah Pi Zermaina hianin ei in turin nasa takin chawhmeh te kan siam a ni aw. In lo inthlahrung ang e. Mipa lamah kha chuan siam vak lo a nia. An ti ve mai mai nih kha. Engemaw buh chiar mai mai an hmehpui dawn chu ni. Keini chu a nghetin a nghet tlat mai ni. A rum chhum in duh chuan lo kal rawh u. Khitah already in kan peih sa e. In rawn ei tawh, Father ho pawh khan lo kal teu khai. Father te, sister te chaw ei lai pawh kan hmu chak a ni si mawle. Chutiang chuan pumkhat kan nihna kha, kan rawn, ngampa takin kan rawn au cheu tih kha kan lawm e. A tira innei Ni ni ṭha tin vur ang che. Lungngai le lawm hun inhriatpui tir zel la, i pek rawngbawlna'n pe thung sela. Hlim takin i lawmpui ṭheuh ang u, kan unau nupa inneina hi. Heta kan hriatpui hi vanin nem nghet se. Hi thlenga rinawm a awm turin. Hlim takin i lawmpui ṭheuh ang u, kan unau nupa inneina hi. Heta kan hriatpui hi vanin nem nghet se. Hi thlenga rinawm a awm turin. Lawm e. Sunday School naupang ringsa an awm em? Awm lo chuan MTPC group. Hemi zoa ring turin MTPB group kan sawm leh ang. Biri group te, no maw. Unit MTP. Zohmun Zai Rimawi. A dawt leha Chhawkhlei Picture kan sawm ang. Tuna kan han puan tak te kha lo inring lo deuh te pawh a ni ang a, a remchan hunah an lo hlan leh mai dawn nia. Chuan kan lawm e, lo thu dawh u le. Thusawina Mopa Pu Tilam aṭangin kan sawm leh e. Hemi zawh hian Lucy Lalthanmawi solo turin kan sawm nghal ang. Anni zarah mite hmaa te thusawi thei te, hetiang hun te hmang thei te, inchei ve zar a mite kara lo thu ve thei te, mi anga min lo siam thei ve te hi anni ṭhatna zarah hian a bik takin ka lawm a ni tih kha kan sawi duh a. Chuan hei, Pawlthanga hi kan sawi leh lawk anga ka fak ni loin, in vannei khawp mai, monu lam te kha. A chhan chu tlangval lai pawh sermon pap pap thei nia. Hetiang hi an awm khat ve khawp mai ka ti. Pathian thu sawi pap pap thei hi a nu leh pa te, a pa te lam zirtirna hi a ṭha hle a ni tih kha, a chiang mai a ni tih kha. Chuvangin monu lam te in vannei zia hi, Pawlthanga hi a dum ti rawh tih pawn, a var pawh hi a dum ti rawh tih chuan a dum a ti mai ang. A pu theu chhun chuan engpawh ni se min lo hrethiam ula. Chuvang chuan thil sen pawh hi a sen ti suh a tih chuan a sen a ti lo mai ang. Chutiang mi chu ni mai thei a, amaherawhchu a lo nih loh leh min ngaithiam dawn nia. Ni lo turin ṭan la deuh bawk sela, tawk chauh rawn hria sela kan fuih duh a ni. Chuvang chuan vawiin nia sawi lo tan ka lawm a, ka sawi duh ber mai chu kan Pathian chungah a lawmawm ka ti a. Vawiin nia kan hun hman zawng zawng a pumpuiin kan thil tih zawng zawng Lalpa ropuina niin leh Pathianin min uap a, Pathianin venghim a, tunlai hun boruak harsa tak karah hetianga hun ṭha, hetianga hun hlu hmang thei tura chakna min pe a, chuvang chuan heti hun hlu hmang thei mai min koh khawm a, min koh khawm a, min hip khawmtu kan Pathian hming fakin awm rawh se. Ka lawm e. Adam a kha a khawhar tur phal lovin Lalpan a nakruh a changa siamin a kawppui tur hmeichhia a pe. Lalpan a malsawmna i chunga ruopui ang sur tir e, i kawppui tur a pek che hi Lalpa hnena thlenpui ang che. Inneihna ni ropui tak hi Lalpan malsawm rawh se. In hringnun ram khua hrui an sei se, fanau maltluang chawia hlim ten leng turin duhsakna sang ber kan hlan che u. Lalpa duhdan thianghlim taka inneihna ni a lo her chhuakin lenrual lungduh zalen zawngte a ropuiin a hlu kan ti. Lungngai ni le hlim ni a pawm, inhlansan lo turin intiam a, Lalpa hmaa thu intiam kan rin. Bawihte, nang le khuanu sam sui kan ni. I hmangaina dawnin ka tawn a hlu. Duhlai ka tan khawvel nun ti nuamtu ber, min hmangaina par zu ka tan a thlum. Tuna run hmun lengin hringnun kal siam, dam chhung ni kan hmang a va hlu e. I thai lungmawl hian i tan ka tling nem aw. Chhanna lak thiam ṭhin ang che, aw duhlai. Kan dam chhung tawite khuanu rela hian. Siemtu remruot a lo ni e, hringmi tan inneina a ruon, Eden huona thutiem hmasa an lo siem. Lalpa hnena ka dil fo ṭhin, ka dam chhung ni chhiarpui atan, ka thinlung ang pu mi ka hmangaitu. Tuna zawng ka chhar ta che, hnung lam reng ka hawi kir tawh lawng, Lalpa le kohran hmaa dam chhung atan thu ka tiem e. Hreawm le nuoma pawh i ṭang ka bei zel ang. Rethei le nawmsak lai pawhin ka vuan ang che. Hrisel le bawrhsawm lai pawha hmangai turin vawiinna hian i tan ka intiem e. Siemtu remruot a lo ni e, mipain a nupui vuanin, nu le pa ang chhunga chhuahsan a. Run hmun lengin fanau chawiin, Lalpa ropuina puang zelin, he khawvela a rawngbawl dun zelin. Krista lalna chhung dinin, midang tan malsawmna niin, hmangaina a ṭhang zelin, Lalpa a inpumkhat zelin. Hreawm le nuoma pawh i ṭang ka bei zel ang. Rethei le nawmsak lai pawhin ka vuan ang che. Hrisel le bawrhsawm lai pawha hmangai turin vawiinna hian i tan ka intiem e. Harsatna thlipui angin lo tleh vel mah se, manganna tuipui angin lo fawn vel mah se, a laia Krista a awm, thlipui hau rehtu a ni si. Nghet takin kan ding ang, hreawm le nuoma pawh i ṭang ka bei zel ang. Rethei le nawmsak lai pawhin ka vuan ang che. Hrisel le bawrhsawm lai pawha hmangai turin vawiinna hian i tan ka intiem e. Ka intiem e. Lalpa fakin um se, ka lawm e. Lalpa kan Pathian engkim ti thei, vawiin ei kaihruaina ropui tak mai kan dawn avangin lawmthu kan hril a che. Lalpa, vawiina kan unaute nupa i hma le kohran hma inneina hi thuthlung hi Lalpa min lo nemngheh sak ang che. Tichuan Lalpa, an dam lai ni ṭhatna eng mawi takin kaihruai la. Nupa kawp chawiin, fanau maltluan chawiin, chhungkaw hlim tak an nih theihna turin kan dil sak a nih. Tichuan an fanaute chu Lalpa kan Pathian, i kohran tan te, khawtlang le ram le hnam tan te mi ṭangkai ni zel theihna tura zirtirtu an nih theihna turin Lalpa kan dil sak bawk a nih. Vawiina Lalpa mipui hei zawng nangin min pe a. Tichuan puithiam duhawm tak mai nangin min pe bawk a. Lalpa, chungte vang pawh chuan lawmthu kan hril a che. Vawiina Lalpa kan Pathian engkim ti thei, mo neitu le mo tena an buatsaih